So, hello students, uh, welcome to my channel Chemistry Explorer. So, in previous video, I was telling about resonance. Okay, what is resonance? Okay, when resonance take place, and in this video, I'll tell you the answer of these two questions. How many resonating structure are possible for these two structure? So, if we talk about phenol. This is a structure of phenol, and in phenol oxygen carry two lone pairs. Okay, see student, lone pair, single bond, double bond. So resonance take place. Lone pair will shift here. This bond will break, and the lone pair will come here. Okay. Oxygen carry one double bond and one positive charge. This will become double bond, and this and here one lone pair and negative charge comes. And here due to increasing more electron density, यहाँ पे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी तो ये क्या करेगा, ये शिफ्ट करेगा. अब ये बॉन्ड टूटेगा और ये यहाँ आएगा. ठीक है. एंड वन इम्पॉर्टेंट थिंग स्टूडेंट, दिस इज अ स्ट्रक्चर ऑफ रेजोनेंस स्ट्रक्चर. This is a structure, this is a symbol of a resonance structure. Resonance, this is a symbol of a resonance. Okay, so this bond will shift here. Okay, so now this we have this kind of structure. Double bond here, one lone pair and negative charge. See student, one lone pair and negative charge, single bond and double bond. With here conjugation will occur. So because of here high density, electron density is high, so shifting will take place. शिफ्ट होती है तो उसी को तो बोलते हैं रेजोनेंस. ठीक है. सो दिस इज OH पॉजिटिव डबल बॉन्ड, here lone pair and negative double bond. This structure become like this. Okay, this now this lone pair will shift here, and again this shifting of lone pair, again and again shifting of lone pair will take place. Single. So this is a structure of a phenol. So how many resonating structures are possible for phenol? 1 2 3, यहाँ कुछ मिस तो नहीं हो गया, नहीं, and 4. So 4 resonate. So it's carrying 4 resonating structure. Second is benzaldehyde. C double bond O H. This bond will shift here, and oxygen carrying 2 lone pairs. This bond will shift here, and this double bond will break and shift it. So the structure will become like C O, here negative charge and lone pairs. Here comes double bond, and here positive charge. Okay, and this structure will be formed like this. Now this bond will break. Okay, shifting of bonds taking place again and again. Okay, double bond, negative charge, this will remain like this is double bond. Okay, this bond will shift here, this is double bond, and here it is positive charge. And now this bond will come here. This is as it is. Okay, and negative, this is H. See, here double bond, and here comes positive charge. Okay, students, and now it's positive, and this shifting like this. C double bond again O, the resonance will take place. So here also 1 2 3 4 structure are possible. 1 2 3 and 4, and this is resonating final structure. Okay, I hope you
You can understand this concept now. I am talking about the relative stability of canonical form. So first is non-polar. When the structure having no charge, no negative charge, no positive charge, is more stable than having any charge. For example, like CH2 double bond CH single bond Cl. Okay, the lone pair will shift here and this bond will break and this bond will shift here. So the structure will become CH2 positive and CH double bond Cl. Here comes positive sign. So in this, charge separation decreases the stability. The point is चार्ज सेपरेशन. देखो यहाँ पे चार्ज सेपरेशन हो रहा है, सॉरी नेगेटिव. चार्ज सेपरेशन decreases stability. Okay, and separating opposite charge require energy. When we separate the opposite charge, we require energy. Okay, separating opposite charge require energy. Okay, second point is structure with more number of pi bonds are more stable than the other structure. Which have more number of pi bond are more stable than the other structure. For example, like I have CH2O CH3 double bond and here is positive. The lone pair will shift here. Okay, and the structure is CH2 double bond O and here it is positive charge. Okay, and then CH3. Yes, student, this is no pi bond. This is one pi. Here it is one pi bond. So this is more stable. So write structure with more number of pi bonds are more stable. Structure having more number of pi bond are more stable. थर्ड पॉइंट है, जिस एटम के पास जो एटम ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और उसी के पास नेगेटिव चार्ज हो, ठीक है, और जो एटम ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है उसके पास पॉजिटिव चार्ज हो, तो वो एटम्स, वो स्ट्रक्चर्स बहुत स्टेबल होते हैं. राइट, ठीक है. स्ट्रक्चर दैट कैरी नेगेटिव चार्ज ऑन अ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम and positive charge on less electronegative atom means electropositive atom are comparatively more stable. So for example, CH2 C double bond O H, okay, and it's carrying negative charge. So shifting of pi electrons take place. So the structure will become CH2 double bond O is having negative charge and CH. So this structure is more stable because of oxygen. Oxygen is electronegative atom. So oxygen is electronegative atom, that's why this is more stable. Okay, so here negative charge is on the more electronegative atom. Negative charge is on the more electronegative atom. Okay, so take another example, like I have Br, bromine, CH double bond CH2. Bromine have 3 lone pair of electron in the valence shell. Okay, so this will take place like shifting of pi electrons and lone pair. सी लोन पेयर सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड, ठीक है, ऐसे ही तो शिफ्ट करते हैं.
तो दिस विल बिकम बी आर पॉजिटिव बिकॉज ये लोन पेयर दे रहा है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है. दिस विल बिकम डबल बॉन्ड एंड CH2 एंड दिस इज कैरिंग नेगेटिव चार्ज. हेयर देखो यहाँ पे Br जो एटम है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे पॉजिटिव चार्ज है, तो ये ज़्यादा स्टेबल हुआ. दिस इज मोर स्टेबल. ओके, सो राइट structure that carry negative charge, structure that carry negative charge on a more electronegative atom and positive charge on a less electronegative atom are more stable. ये ज़्यादा स्टेबल होते हैं. ओके, सो लास्ट इज फोर्थ वन. स्टेबिलिटी को कैसे डिस्क्राइब करेगा यहाँ पे? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर विच हैव मिनिमम चार्ज सेपरेशन बिटवीन अपोजिट चार्जेस आर मोर स्टेबल and resonating structure have maximum charge separation similar to they are more separation. कहने का मतलब ये है भाई कि जैसे कि हमारे पास ये स्ट्रक्चर है, आई हैव दिस स्ट्रक्चर O नेगेटिव, हेयर इट इज़ O पॉजिटिव, ठीक है. एक ये स्ट्रक्चर है और एक ये स्ट्रक्चर है, एक ये वाला है, यहाँ पॉजिटिव आया हुआ है. भाई गैप देखो, चार्जेस के सेपरेशन देखो, ये कितना ज़्यादा सेपरेशन है, ठीक है. तो यहाँ पे कम सेपरेशन है तो दिस इज मोर स्टेबल बिकॉज ऑफ सेपरेशन ऑफ अ चार्ज. ओके, सो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर विच हैव मिनिमम चार्ज सेपरेशन between opposite charges is more stable, and resonating structure which have maximum charge separating between similar charges less stable. Okay, इसके ऊपर दो questions हैं. These are very, I'm not saying like very important, तो practice question है. So question is compare relative stability of following resonating structure. So first देख, इस स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो O ऑक्सीजन है, यहाँ कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है, यहाँ ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, यहाँ नाइट्रोजन पे नेगेटिव चार्ज है. तो पता है क्या, फोन याद रखना है, FON, दिस इज फोन. फ्लोरीन इज मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, देन ऑक्सीजन एंड देन नाइट्रोजन. ओके, सो हेयर oxygen carry negative charge, here carbon carry negative, but carbon is electropositive atom. Okay, carbon should have positive charge on it. So oxygen is more electronegative na, so A is more, then B, then C, then B. Okay, this is the stability order because oxygen having negative charge. Okay, and in C, nitrogen having negative, oxygen is more electronegative than nitrogen, and carbon which is electropositive, here it is negative charge, so it is least stable in this case. Okay, so next question is है, देखो अब यहाँ पे ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव चार्ज, ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज है, कार्बन के पास पॉजिटिव चार्ज है, नाइट्रोजन के पास, इसमें उल्टा केस हो गया. अब ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, फिर इन दोनों में से ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा है ना और ये कम है, तो इन दोनों में से ये होगा और फिर ये होगा. दिस इज़ द स्टेबिलिटी ऑर्डर. Okay students, I hope you like this video. Please share this video, comment if you don't understand. Okay, and please subscribe my channel Chemistry Explorer. So thank you so much for watching this video.